C'è il cane Minchia Permessa Bellissima Che belle cosce l'ha Ho buttato giù Raoum C'è il mio Comunque, siete tutti giù dentro E stai entrando, connecting Complete login Completing login Loading vendors Mi fai venire con questi ingressi E' vero Quanti soldi ho preso questa volta? Io 2500 4000 Oh mi paga, no 7200 mi pagano sempre di più Ma è tipo una escoltora No Infatti prima ne ho presi 1000 e ho detto Vabbè, sarà una troia quella di Bassoborgo Quanti soldi ho? 10.000 Cioè prima di fare il livello 5 ho già comprato Tai Ti piace avere tanti soldi eh, Zocco Scusami Scusami A me piace tantissimo A me piace tantissimo Difende Difende se è buona o se è bella Bella madonna cos'era? Ma ero te Ma perché ancora? E' come ieri E' vero? Bella Bravo Guarda Beric gli larga Vedi se sta fermo Oh mio dio Ma che cazzo? Che belle gambette Che secche Oddio si è incastrata la la Guarda la Perché Cammy The Trap me l'ha mostrato come io? Ah E' il personaggio Scusami Cazzo di cosa che si trasporta in giro Ma ti rendi conto? Mori Mori Puttana E' una bambina E' una bambina Ma che cazzo? Scusami Ammassi i cani Ma mi frega delle bambine Ma anche tu? Quello indigesto E' perché mi sta crashando paladins Mi è uscito un anetto in bassa destra che diceva Che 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 Cosa? Cos'era quella risata? Che Figa sta qua Guarda che bella che è Vediamo Forzo più il cazzo Aspetta Sei fermo? Sei fermo? E' macchua? Ma guarda dov'è? Scusami Scusami Vai Fai tutti Fatele tutte Mi sono detto contro C'è Vai Ma non ci vuole morire E' la gatta quindi E' la gatta quindi Che metto come nuovo nome? Puttana Ok Sei venuta? La mappa così sembra un enorme bagno E' vero E' vero Cos'è che è successo qua? Non c'ha l'arma in mano Bello Ma non spara Ma sta sparando Ma sta sparando Li vedi le mie bombette? Io non le vedo Dici che se alla fine del round esco e rientro faccio in tempo? Ehm Questo Non si vede ancora l'arma Non ti preoccupare ho ucciso tre nemici Minchia che schifo Bella A casa però Ma dai vedo qua le mie braccia soltanto Io? No No Stop play Ah Vedi Io non vedo l'arma ancora Neanche io Guarda è tutto così vedevo Non si capiva un cazzo Però le bombette si vedono Io non vedevo neanche quello No No Ma poi comunque è sempre la stessa cosa anche lì? Si Paladin Hai rotto il cazzo Oddio Ma perché Meave e Eevee fa il suono come se lo stappi dal culo? Senti Senti Che schifo Senti Ma che lo portano Come seeeempre Correte Oddio come stappa Senti Sentila E niente quella gli si stappa il culo Quanto l'hai fatta? Ma poi sei sudata Io Si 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 l'ho fatta giusto sudata Quelli Ma sembra che provenga da un porno famiglia ோ Aftala Niente Si Deveva Senti No Ok